Kardom, neli men Digono Teron. Aphrangsi neli ahin pen kedo-an Karbi Anglong arat, jasemet arnivang Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan kardom pajir-iklo. Pini nelitum Karbi Anglong Live cable channel ahin pen lamthe ethe theni COVID-19 aputhak kachingvai padoji. Labangso kachingvai along nelitum studio along nelitum kachopha akehai Sir Khorsing Teron, JACAS amaiphu, lapen nelidung Doctor Habe Teron, lapen nelilong, nelitum studio along dothulang ilitum kachinghon nei Karbi Cultural Society amaiphu Sir Chandra Sing Kro. Kardom. Lasi pini labangso asai kedengpon lake ilitum pirthe along nonhet jong nangklangmi kaphere meme akeso COVID-19, Corona akeso pu ta pu. Lasi labangso akeso aputhak nelitum ethe theni klardak pen rat aphan kapachini aphan pusi nelitum Sir Habe Teron, Doctor Habe Teron aphan nelitum chophalo. Lasi kechengsi alangli Doctor Habe Teron pen le ilitum COVID-19 aputhak koson pensi kachere nangji, lapen kopipi si ilitum Karbi Anglong arat asai kedengdun nangji ma labangso akeso pen. Ilitum Sir Habe Teron pen le arju-ik nang. To, kardom. To, pini ilitum aphrang ta chethanponbomlo. Lason thakthaksi pini ta puthot chethanponthu nang. Ilitum COVID-19 akeso, ba bangso keso abor ke nonhetsi kethurmi abor lang. Sa nonhet kethurmi pusita ilitum pirthe adang chethangblup anlo. Kechengsi ke China, Wuhan pu adet pensi ilitum anuttin ta chinilo, hadak pensi nangbarlo, seta non ke pirthe adang chethangblup-si ilitum India adet along anta nanglelo. Non ke India adet pu kalilo, pini arni an abang ke Assam alongri anta nangle-etlo. Assam alongri anta ilitum tebok terai pu Nagaon puno, Jagiroad puno, Golaghat, Jorhat along an ke nangle-etlo. Lasi pini an kadokave pirthe along keso aphai ke lakh ingkoi ra hini ra suri phokep ra nerkep ra pharo kethom ra throksikep ra nerkep anlo. Lapen ilitum India adang an ke, India adang ke, ilitum India adang abang ke suri krephli apar plenglo. Lasi ilitum Assam alongri abang an ke pini arni an 34 lo, lapen kithi abang puta inutlo. Sitame la-an keso ahir kangtang pusitame ilitum ardam, ardak artur pen ilitum Karbi Anglong ke pini arni abang ke keso lo, avepin lang. Lasi pini arni an ke ilitum India sorkar pen lockdown arpu kedeng pini arni an ke penang an lelo. Lasi laso angbong an sitame ilitum penang an ke ilitum lockdown kekroi atum ta dolo, seta lapen ako ilitum kekroi nangji dolang. Lasi ilitum anuttin abangphu sitame ilitum kamatha nangji ke emethang chepajok nangji. Ako labangso keso ke emethang le kejok pulote bang aphan ta pajoklo, hem isi aphan ta pajoklo, isu isu aphan ta pajoklo. Ili le jokji pulote rat aphan ta itum kapajokjelo. Itum hem isi aphan ta ipajokjelo, khei Karbi arat aphan ta kapajokjelo. Lalo, lasi pini itum kachethanpon nangji abang ke pini arni an itum lockdown ko-an kroilo ma. Lapen non evang jilang ko-an nang itum kroithu nanglang lalo. Lasi itum ko-an kekroi kekroikre ma ilitum abang ke non itum dak studio along dorapet pu Teron sangho do lapen pu Kro kehai ta dolo. Lasi alanglitum pen itum arjupon sena. Bangso COVID-19 aputhak lo, nelihin pen karju ingtunglo pu Teron sir aphan. Sir, ilitum India Prime Minister Narendra Modi akehai pen ke ilitum labangso keso pen jok nangji pu ajok ilitum adetpi kangkirklak nation lockdown phapondetlo. Lasi bangso nation lockdown kephapon kenangsot ma lapen kenangsot pulote kopi pusi kenangsotlo sir, nangli ahin pen matha ateng. Ilitum kadokave ta chinilo, lapen ke news along sitame, akaprek social media along sitame klangbomlo, theklongbomlo, laso COVID-19 pulo coronavirus lo, laso keso abang ko-an kaphere meme ma lake theklongbomlo, athe laso keso abang adovai ave, ase ave, amen ave. Tum laso sechak logote mepo pu alam ave, laso dovai cholote mepo pu non ta pudak thekthelang. Lasi adovai ke lahenlo social distancing pu hamphang kachepahelo. La social distancing la athe laso, ane bang kachinidun ateng ke kopilo laso akeso ke droplets pu, pasi lote pase-er lote jongsi keso abang, keso kelong abang, pasi lote pase-er lote laso angkroilo angthelo laso kachedat laso apot pensi lake kachi-un. Kachi-unji. Lasi monit kachedam kachevang abang khangchek nang. Lasi la nationwide lockdown abang ke keklem. Lapen ke lake ladak det purilo along kaprek kaprek ta klem. Lapen Italy amat sitame kecheng ako ke kroi vangve pusi laso lockdown period ta kelun kekan lason ta klem. Sita non aphi adak ta thi chibui jang chibui phodunlo. Lapen ke America ason pirthe adang kethek kere keplang kephi adet ta non chiphrin un-e chiphlong un-e atenglo. Halatum ta kithi chibui jang, thi chibui jang chibui asonsi pholo. Lasi India ason 130 crore ka population kedo adet abang ke lake kaphere memepik akam alamlo lasi. La lockdown abang ke kenangsotlo. Laso pen akesung ta do. Sita ke kopilo lockdown ma kenangsotlo lapen ke adovai ke lahenlo, medical atum hadak advisories kipi do halaso ateng abangsi ilitum abang kadokave Karbi Anglong arat sitame. Pen puson si methang le joklote hamphang isi, hamchong isi, det isi, longri isi, longpar isi aphansi kapejok ateng. Pulote laso pen chepejokdun nangji abang ke kopilo ma lockdown pulote holiday kali. Lockdown ke holiday kali. Non lockdown apot office ave, hithi ba juidam nang, adon rap chihumri nangpo kali. Lockdown puke hem chebeng chok nangpo. Self confinement ason la, self quarantine ason la, lapu laso atengsi do nangpo. Lake chedam longle chevangvedet nangpo. Don rap. Kachedam kachevang pensi kopilo ladaksi kachi-unji akam alam sita nangdokokpo. Lasi la nationwide lockdown ne kenangsot alam pen laso lockdown abang ke ilitum this time non ma ke to green zone pu ta chekoinot ke red zone lo Guwahati ke, Golaghat ke red zone lo. Ta lasi kaphere meme ke non an sita ilitum green zone pu ta ilitum ta kaphere meme abang ke laso ke phere athai avelo pu abang kali. Lasi ladak sitame ilitum Karbi Anglong arat sitame America ason jongsi lapu-an kesung pulote ilitum Karbi atum phone lok pulote lake sungpik hangyang. Sungpik hangyang. Chelang atovar ta avelo. Mesen hospital. Non mesen pusi ilitum cheredun nangji, kaphere nangji pu akam kali, kachepaphere pu alam akam kali. Ita cheredun nangji lapen ke chingraidun nang pen ke kopai kelangno pen jongsi pholok pulote lake kithi arpum ta chelong un-edet, ahok alam abang ke. Oh, ahok alam. La hai la kithi lo kithi hala abang ta bang government atumsi administration, government and official atumsi bang pipilo jar lake hem isi kadokave ta order nang. Halaso protocol ateng nang. Laso protocol ateng. Dak ta lasi jongsi kopai kelangno pen mane phone lok ra memedet pulote lake arpum chelong un-edetlo. Hem ta chevan longle. Hem ta chevan longle. Ako kevanlo pulote lake ako kado ako kave hem isi chi-un. Kachingраidun abang ke, kacheredun abang kenangsot. Sita ilitum non ladak along ke theklong ke ilitum social distancing sitame kroikre. Kroikre, sir. Hamphang chepahelo tame kachingprom lapen la ne social media pi ne longle ke theklong tame la keduk keboi atum aphan, kecho longle atum aphan pine sangsung keron pu tame la ta hadak ta laso kachingprom do. Lasi lahui kadokave abang ke ilitum ke adovai masi lahenlo, eson abang ke social distancing lo. Eson hamphang kedo chepahelo lo, lapen ke isi abang ke ri abang charsamlemdet nangpo. Lapen ri jongsi charsamlemdetde, lapen pulote la charsamse pulote kopilo ma ilitum la mahang emek enokan abang che-ot-et ne. Lasi thek pulote un pulote ta council pen sitame pine kedeng dolo bon arokom mask ta kejoi keronji lapen ke la sanitizer pi Lakh phli ne lapuson dolo, sir. Lason social media along theklong. Lasi lahui jongsi klemlo pulote ilitum jokdunji pusi pu. Lasi ladak ke kopine komane arnam arni aphan kekroi, arnam arni kroi nangne pu akam kali. Ta lake arnam arni pen le kejok-iji ason ke kali. Bisar alam non ilitum le rongling, rongphu le ingthin sita lake khang un-e. Lasi bang mosque ta chingkir cheklo, church ta chingkir-etlo, lasonsi kopila kaprek kaprek anta penang adim kangkirsi do. Lasi laso lockdown laso a-guidelines abang ilitum kroidun. Kroi pame nangji. Kroi pame nangji, anpen lake kroi hen laso guidelines si kroi henlo, lahenlo adovai. Adovai lo. Non abang ke adovai akaprek ave. Kopine hydroxy chloroquine pu tong hala ta muthe asap kam pi pu cha. Ta lahenlo pu ta. Lahenlo pu. Ta pu. Jongthip un-e. Jongthip un-e. Ta lasi enbomlo pen ke chok ta chok-i. Te keso abang asapso parjang-i, parjang-i. Parjang-i dun. Lasi muchot. Jongsi a-ok arlo halaso immunity a-system pu abang jongsi ingtangkring atum lote lake api le dokok ta thangthe. Jok undet tahai. Jok undetpo labang ke. Sita la jongsi laso immune system abangsi weak piklo, ajakong avepiklo pulote lake. Non son arleng kesar atum. Arleng kesar atum pen comorbidity pu pu dola. Akaprek akeso kedo atum diabetes tang akaprek kopine pressure tang. Pressure tang ho, sugar tang ho, sugar tang ho, do lahai. Latum abang ke lit chetlo. Acha. Lasi halatum aphan jongsi pejok nangji pulote la ok apran ingtangrak abang sitame labang achiri nangpo. Chepajok aphrang nangpo. Chepajok aphrang nangpo. Athe ladak le kero lote pu. Kero. Laso comorbidity pu laso kedo atum abang aphan ke lake ilitum rangpon nangji. Lasi neli kachinidun abang ke lapu-an lo pen Karbi Anglong arat. Amen jasemet la ilitum inglong aso Karbi atum aphan choningri abang ke news live kelang do itum choningri abang helo. Social distancing lo, hamphang kachepahelo abang ilitum labang kroi nangji, lapen ke kachepangthir. Kecho kedo lo ri abang kaita ri sarsamver nangpo. Samlemdet nangpo. Kopima ke ot tanglo pulote ri charsam Charsam phit nangpo, nangji. Lapen aphi charsamphit, charsamphit nangpo. La, neli non ma chinidun ke lapu. Tangte sir neli pu Kro sir aphan te the thini alam arjulang. Sir, ilitum Karbi Anglong e non amat ke green zone, mane bangso keso, corona keso ilitum along ke ke-un abang avedet lang pu ajok sorkar pen ta ilitum district ke non amat green zone pusi hokponlo. Lasi labangso keso puthot ilitum district along green zone kepadoverji aphan ba labangso keso kepavang longledetji aphan pulote district administration ba ilitum sorkar lo council pen PPSI dengdunsi meji sir. Labang ke neli kachinidam kipu dam tung lahenlo ha. Non amat ke green zone pulo ahoklo. Ta green zone pule chihok re nangji along le. Te keso alam pinap. Pirthe along isi avurpi si kevang. Laso avurpi kevang along non amat ke Karbi Anglong aphan non ke nangrore lang tema. Seta mohet alanglitum peklanglo. Chikoi not Golaghat abang Golaghat dolo, Morigaon dolo, atum ke hot, lasi hot zone lo, atum ke red zone lo. Lasi non jitu kedamtang. Labangso lockdown. Laso akangkir klak, laso kachedamde kachevangve. Laso akarangkha abang ke labangso si itum pisik nang alang bon. Jongsi kevangji arni labangso keso kepachi-un-edetji aphan pulo tangte isi akachere mek abang ke lahelo. Labangso tovar akhat le punoi, rong rubar lo le punoi. Labangso kepachedam kepachevangvedetji aphan ke non ilitum administration dolo tema, Karbi Anglong Autonomous Council dolo tema. Ta lahai atum aphan kechiki pen lok pen ke itum ke pichun luleji. Emethang anuttin, hamphang tin, arong tin, aruk tin, abangphu tin atum jongsi labangso non labangso coronavirus. Laso lockdown aron ateng kroidunde pulo tangte council asor aphan, sorkar atum aphan, doctor atum aphan akoi kipi abang ke chokchedetji. Chokchedetji. Lasi labangso akechere mek abang ke methang sa kenangsot pusi neli kepudam itum. Pen isi alam abang ke lahenlo non neli kethekdam long abang ke kedamtang arni an ko-ansi administration ahin pen aron kapasodak ma. Ko-ansi kekroi nangji ma, kekroi hoi atum ta dolang. Bang kerangkha chek ta ha Varkangphet, ha komane arong padam longle pule pene arong thengpi le bap ta laso gari kepangphlong pachebai. Tharle bor-i bor-i. Bor-i bor-i. Ha gari patong der dar ta do. Lasi ne kachiningri abang lahenlo, Karbi Anglong bangphutin a Karbi arat aphan kevangjilang apor ahut Karbi atum ta pirthe sining ruritik an jongsi dodun bom nangji, dodun bom nangji pulo tangte, ilitum non sorkar pen kapangdak labangso lockdown abangke kroidun pame nangji. Pen la kroidun pamelo pulo tangte ansi ilitum Karbi Anglong labangso green zone pu abangke chun unji pusi neli abang. Doverpo. Green zone si doverpo. Doverpo. Te non ethe alam abang sir, Teron sir, la lockdown pen ajok ilitum Karbi Anglong ke ke-ongdung ke keduk arat si ke-ong sir. Lasi lapuson apor ahut ke-ongdung atum ke arnivang kachongdat chot lapen thenghan chojor chot atum ta do. Kecho longle, kejun longle lapuson abirta ilitum longdun-o. Lasi lason keduk kelak arat atum aphan sorkar pen punoi ba ilitum plang phimuchot atum koson pen kacherapdunsi meji sir? Kacherap abang ke non ason apor henlo kacherap nangkok apor lo. La kedokok kerap un ajakong kedo atum abang ke non ason apor henlo la kavedet atum abang aphan kerap nangji abang ke. Lapen non mat council pen keklem la abang council pen penang klemlo, ketheklong ateng ke. Recently latum Chief Executive Member Relief Fund senglo. Oh. Lason thakthaksi piloma, ilitum Assam pen angtan kedo kacharli damnoi kachongdat dun-an atum aphan sitame kerap penang ke kerap pelelo. Oh, dolo sir. Dolo. Lasi lahenlo, lapen ke non amat sitame relief fund along ta penang atum kedo do atum ke penang atum abang ke chip tangka mahal barunlo. Keklem vek nangji ke lahenlo. Pen hala neke chongdat dam longledetlo apot cho longledetpo pulote ilitum rong isi si kedo do mati di hamphang hamchong lason si kedo pulote kavedet atum abang ke hember hemthak rongber rongthak komat ma kave atum abang kedo atum abang ke non apor henlo kacherap apor. Lapen ke rap ta raplo pusi neli mathalo. Un-an theng-an atum abang ke kedo do atum ke raplo. Lapen ke la CEM relief fund along sitame ladak sitame keklem vek nangji ke lahenlo, sonni dolo ilitum. Abang ke district administration lo, isi abang ke lake autonomous council authority lo. Council authority pen pima klem nangji ta non ta penang ke klemlo, pen klemlo, pen labang ke mesenlo, lake chorolo, lapen non CEM a-leadership sitame labang ke ilitum ru nangji. Lapen ke district administration pen ta bang government a-direction pen a-instruction pen pima klem nangji an ke klembomlo. Lasi kecho longle atum aphan sitame sang keron ta dolo. Lapen ke BPL a-card kave atum aphan sitame tangka keron ta dolo. Athe ladak abang kopiloma hala keklem kedam atum abang an sitame politics abang pathuthedet nangpo. Klemkledet nangji. Ladak abang ke politicize thedet nangpo. Non apor ahut abang ke politics kepathu nangji apor kali. Lasi kavedet abang aphan ke kedo atum raplo pulote ilitum an bor-ong-e, han bor-ong pu ne pine ason alam ta do Karbi atum pu. Lasi kedo atum abang kave atum abang aphan non apor henlo kerap nangji ahokpet ahut non ma ketang ke lahenlo kerap nangpo. Lasi chongdat longledet, dam longledet atum sita cho longledet pu ta rong isi ke, rong isi pen amat ta kavedet atum ta dokok ta thek. Ta laso alam lote ilitum immediately birta chipi nangji ke pele nangji ke district administration lapen ke council authority aphan pele nangpo laso atengsi. Alanglitum sitame pipon pen laso atengsi government sitame, state government sitame, central government sitame latum pine a-fund do latum. Halaso ateng pen abangsi non klembom nang. Si laso ateng pulote kesung kesung ko normal kai ateng kai amang ke kalidetlo, normal situation ke kalidetlo, pu lasi kesung kesung ko. Kaike koson ma chongdat chot sitame kai koson ma kecho halaso ateng cholongledet te thekpo. Seta le chethe jeng abang ke chirimji atovar abang ke lason pensi vang nangkokpo. Pen laso kesung abang ke chiklo jon jon non up to May an abang ke ilitum abang ke chechak nangkok. Chechak nangkokpo. Jongsi reng nangji. Laso avur akrem pen ilitum jokdun nangji. Jokdun nangji pulote labang ke ilitum chechak nangkokpo. Lasi labang ke non amat ke la council pen keseng laso, la CM Relief Fund along mane ke-ongdungpo, mane ke-ong-edetpo, kelong thekdun ko-an ma ke-un atum abang ke chipidunlo pen kipidun atum aphan ke neli ta pini nanglitum la Karbi Anglong Live pen sitame chorolo. Laso ateng sa abangphutin sitame nangbar nangpo. Pen laso fund abang ko-an ma alongsi properly labang use nangpo, pen ladak abang aparty kaprek kaprek atum sitame cherap chetur. Cherapdun nangpo. Aparty kaprek kaprek klem vongvong nangji pu alam ave. Kalang. Keklemvek nangji ke district administration lapen council authority. Jongsi aparty kaprek atum ta pini do pute dak relief fund along district administration along cherap unsi alam ateng. Kopiloma, komat aphan ma kerapvek nangji, halaso kerapvek nangji abangphu along abang ke pili nang, laso ateng pulote ilitum kesung veraji keboi veraji akam. Athe non ilitum kachere thu nangji abang ke lockdown nangjutdet pen abang abang ta ilitum kachere nangji abang. Hala, hala, hala. Athe arnisi ladak Himanta Biswa Sarma abang ahut ta pu. Oh, labangso. Sampai ingtan kedo. Alak si do. Halatum jongsi mo pu vanglo pulote, pu laso ahut alam abang. Ilitum sitame Karbi Anglong sitame nangdoji. Kerala tangho, Tamil Nadu tangho, Hyderabad, Telangana lo he aja state along kachongdat dam, Maharashtra along mate kachongdat damlo, charli dam atum do. Kalang. Latum non laso lockdown jutlote kevangji. Kevangji. Halaso ahut abang aphan kachesik abang ta. Hala abangsi non abang kenangsot. Ladak kecholongle pen abang ke neli matha ateng abang ke kachinidun ateng abang ke non ateng. Cherap chetu. Long ateng abang ke cherap un atum an abang rapdunbom. Cherap lasi bomlo, so ateng abang ke labang ke chok nangpo. Non le la ephrang hala lockdown kejut pen. Halaso abang abang aphansi ilitum kachesik abang kenangsot. Lata ithelo, Teron sir, ba nanglitum bangkethom aphan ta isi nangkarju kangtung abang lalo. Je kedamtang Jangmipo niphai 17 arni, Assam Finance Minister lo, Health lo, akehai Doctor Himanta Biswa Sarma dak Medical College along kevang ahut. Ilitum dak Assam along doprong ba district kaprek kaprek, non ilitum Karbi Anglong district pen angtan ba Guwahati kecharli dam atum aphan sitame, non tarik ingkoi ra phli along pen hem kechedam kechevang avarsai lapuson pi tahai pusi alangli ningje. Lasi labangso along tame pine kaphere meme ason dokokji ma nanglitum matha ateng pulote? Kaphere meme adim alam abang ke lainlo mati, mo pen pubom jongsi a-ok mesen atum pulote laso api dokok sita thangthe. Lasi non halatum non Guwahati dokok atum sitame jongsi Karbi Anglong chevangpo. Tarik ingkoi ra phli. Ingkoi ra phli lote pachevang longpo. Lapen lapu kedo atum tame hapu pachedam longpo. Laso kedam kevang ahut abang. Athe Kamrup amat ta, lata green zone kali mati di, Kamrup green zone kali bo. Orange. Orange zone. Orange si bumilo. Lasi ladak henlo kaphere, lasi hala kevang ta kosonsi kekhangji ma kapevang longji ma lahui kadokave alam pen kevang abang sitame, mane XYZ sitame vanglo pulote lang abang sita kopilo dak jirpo jirpi, quarantine abang, jirpo jirpi isolation puta pulo, home quarantine puta pulo. Nangchelerok sitame amethang angdeng abang chedovet abang laso abang ke klem nangkok pen laso guideline kadokave pakka a guideline ke doji pusi neli ning kelam pen laso guideline ateng jongsi damlo pulote, ilitum kaphere o nangji adim ave. Ta jongsi cherere pulote ladak ta phere meme lang. Athe, kopiloma puji, Ruilender asonlo la ok mesen atum abang klangledetji. Amethang mat phophedet ta laso pen kachepho atum abang ke ako jongsi mo pen comorbidity kedo atum, osomar atum jongsi son jongsi dokok, kesar atum jongsi dokok, akaprek akeso kedo atum jongsi dokok pulote laso abang ke kaphere meme angang do. Lasi ladak kachiri nangji do lapen neli ning kethe abang ke pilo state government sitame, district administration aphan lapen ke ilitum council pen sitame laso guidance, guidelines pakka doji, halaso ahut apor an abangke doji pusi neli ante halaso guidelines ateng jongsi ilitum kroidun theklo pen kevang abang sitame kedam abang sitame kroidun theklo pulote ilitum pu-an kamatha nangji adim avedetji pusi neli matha. Tamane laso puthak neli pudam dung lalo. Non pu doctor lo dolo. Si non asamet pet Guwahati rongsopi arlo. Penang an Karbi a, kacharli atum atum kachongdat atum atum do. Latum si vang nang, pachevang longpo pulote kopulo pachevangpo. Bus ke free tong pidet ma, kai kai ason tong pidetpo ma. Ha, jongsi kai kai ateng jongsi laso public bus service pidet pulote lake phere melam pinak. Ha Doboka, ha Nagaon pada bang je thapan bompo nangtun bompo. Nangvurputpo. Nangvurputpo. Lasi laso along neli pudam nangtum ma lahenlo. Je lapada itum district council along isi transportation sector lo, penang an bus ta do. Laso a bus amokha pensi ingthum idam pen. Non pu doctor ka vangphet, vangphet nangpo. Dam dak Diphu an van pen ladak latum kadokave check up pre PC M P dam longsi meji bon. Laso aphuthak ke ini ke chingvai bomlo. Lapen ini ke guideline doji lang. An non abangke itum abangke Karbi Anglong abangke green zone si purilo. Seta pen abang bong jongsi isi bak a case dokok, isi bak a nangklang ham pulote itum ke automatically itum abangke red zone si vangjupo. Vangjupo. Lasi non itum ang jongsi non an green zone dobom lang pulote 20 aphi abangke asap relaxation doji pusi kepulo. Lasi halaso ta relaxation a protocol abangke do nangji, lapen itum abangke Karbi Anglong, jasemet Karbi Anglong. Athe ilitum dak abangke itum adung arai. Ano abangke hotspot area si purilo. Lasi central pen jitu a guideline ta dopo tahai. Sitame ilitum atok ano along ke halatum pen chingbar beda ason ta do. Lasi itum la district administrative authority, council authority pen kelang nangji abang la thedung la. Ni thedung pu pu damji abang pulo. Non het pulo nang ilitum along ke non la green zone kapuri atum an abangke kisuman a sector abangke asapso relaxation dopo pulo nang, sai chotiki anat, lapen milk production, veterinary anat, lason transportation ta kenangsot, kenangsot abangke isi ni relaxation dopo. Ladak ta lo, lasi non pudam lo nanglitum area abangke non Dimapur pen chihoilo. Latum abangke Dimapur jongsi pen ke ilitum abangke poros ilitum border abangke gate punoi. Ilitum pu seal check lason an abangke itum non kedamtang an abangke thekdam longle. Theklongle. Lasi non ni thom phrang het tame Dimapur pen la angtan pen kachongdat dam atum, temporary kachongdat atum Bihari punoi, lapen la Muslim akhei atum punoi, keng pen kevang ketheklong do. Kohima pen anta dopo. Do. Lasi ilitum a border nangkelut pulote halatum aphan kosonsi itum kekhangdunpo ma. Ta khangdun check pen itum latum aphan kodaksi kebipo ma. Laso abang itum administration anatthu pen kethik pon mek si keme. Nang kenangsot nang. Nangsot ke an pen mo pen pulo nang itum chenam dema, itum Karbi akhei, Karbi osomar lo charli dam punoi, chongdat dam punoi, lapen sakri keklem dam punoi, angtan kedo aphan itum vanvek ni ladak alam. Sitame vanvek nangji pusita isi a protocol pensi itum van nangpo. Gari ta itum aning hang aleng pu nangpidun jam abang ke kalidet nangji. Kalidet nangji. Isi a gari thik si, kodaksi pasang nangji ma, kodaksi sun nangji ma, address tin along pasun damsi halatum kosonsi halatum aphan ahem methang methang adim tu pachiliji ma. Self isolation kedoji. Halatum proper guidance detik ilitum laso abang pado thekthe dani. Vanvedet si keme. Vanvedet si keme. An lasi aphrang kethik nangji ke halatum aphan, latum aphan kama kaphere meme abang ke, latum aphan arong pachile rokpo, nangtum self isolation do nangpo, self quarantine nangpo. Sitame halatum doji ma ave ma. Do, do, do. Hala abang ta isi kaphere tame me. Chitro. Lasi ne kipu abang ke jongsi halatum dodedetji nangnak, jongsi itum administrative atum theklong pulote isi adim thik pisi latum aphan non dobom ason itum la ilongvet kapadu si la ko-an ma arni. Ini ke government pen kithi keteng ini kri, an pan si head la, itum a health minister lo, Himanta sir kevang ta putikang lo. Hadak pen non vangjilang pusita itum 14 days dovek nanglang. Hithi ruini. Hithi ruini dovek nanglang. La dovek ansi hem pachedam longle. Seta aphrangsi itum kachesik nangji abang ke lapu dak si padoji ma. Lalo, anpen neli isi dothulang ke pu nangji non, itum 20 pen hote relaxation dopo pu. Pone la agriculture anat han puno chior cholang latalo. Sitame itum ladak ta isi do, non ason pulo nang. Ilitum abang ke green zone lo pulote, hithi borwa ta asapso relax dokokpo, kachior cholang athai dokokpo. Lasi, ilitum Karbi Anglong pen angtan pudamlo nang, Lanka punoi, Lumding punoi. Latum abang ke direct Karbi Anglong abang ke vangvedetpo, latum ke border area, Borlangpher pudamlo nang, Borlangpher ansi vangpo. Itum Diphu amonit Borlangpher an dampo, hadak pensi nam dampo, ansi dam nangjorpo. Sitame haladak la, jitu kachior kachelang along, halaso a-exchanging along, ko-an hadak safety lo, hala lang nangji. Athe jongsi itum jongsi imethang ma damde pusita hala, laso abimar ta hadak kodak an kachior chelang adim an vanlo, itum dak pen ingthum damthulo pulote lake isi relay labangso abimar abang isi relay area dokokpo. Itum hadak pen itum hadak ingthum dampo, Diphu chevanthudetpo. Ultimately abang itum kethekdam longji abang ke itum hadak damthudet atenglo. Lalo. Kalang lo. Lasi lahai ta itum administrative atum kelang nangji dorkar. Lalo. Lasi choro-iklo Teron sir aphan. Sir, non neli ahin pen kejutsi asonlo. Kachini ingtung ba nangkarju ingtung abang lalo. Ilitum Karbi Anglong arat kedo-an aphan nangli ahin pen labangso keso pen kachepajokji aphan kopisi nangli ahin pen choningri kangtung kedo-an Karbi Anglong arat aphan? Neli kachoningri kangtung ke lahenlo, laso keso pen mo pen atenglo, laso keso abang ke kopima non ma ke adovai ave. Lapen ke asi ave, la chak loklo te mepo pu laso abang di. Anpen akeso abang ke singjam ason akeso. Menmen keklangji ke. Aphu keso do-i pine do-i ta lasi laso pen jongsi ilitum chepajok nangji pulote labang ke la non a-guideline kopima, la lockdown a-period laso keso isi abang ke lalo. Jongsi kopine emethang a-ok kerengno do pulote menmen lake doctor along dam nangpo. Chepaklang nangpo, nangphet. Chepaklang nangpo. Pen koson ma advice aso atengsi klem nangpo. Laso angbong pen ok reng mesen atum sita lockdown a-period abang ke kopiloma holiday pu mathara juijedet nangpo, hem si chedovet nangpo, hem si chedovet nangpo. Laso angbong pen ke kopiloma adovai ke mo pen pu atenglo social distancing. Hamphang kachepahelo, labang ke ilitum kroi peme nangpo. Jasai jokje pu abang ansi ilitum hithi sitame, borwa sitame dam nangpo, pharmacy sitame dam nangpo. Laso ke dam ahut sitame. Lapen ke barlo pulote, la non ateng a-guidelines ateng pulote mask en nangpo. Lapen ke kopi ahormu ma ke-ot. Hala otdetlo pulo tangte nani le chirip sitame. Kopine ason nang putame lake sabun pen ri abang ke kaita charsam lemdet nangpo. La charsam lemdet aphi si lasi emahang kadokave, mek eno chi-otdet. Lahai henlo dovai lo, lapen ke laso angbong lockdown a-period pen lahui klemdunji aphansi neli Karbi Anglong arat aphan ta choningrilo, lapen ke non kedamtang klemdunbomlo pusi mathalo. Lapen laso lockdown a-period angbong kecho kejun ason kadure atum aphan ta kedodo atum abang ke hember hemthak, rongber rongthak atum ke chechini aji apotsi atengsi un-an ke cherap. Cherap chetur. Hala kavedet atum sita chongdak chor ahut kecho ateng kecho longledet tahai pu non laso chepaningding nangkok. Hala abang ke chepaningding nangpo, la cherapdun nangpo. Lapen kerapdun ya to, ako akaprek rapdun pulote CM Relief Fund along sitame rapdun nangpo. District Administration pen kopima guidelines nangpi halaso ateng me ilitum cherapdun nangpo. Laso atenglo pulote ilitum laso kesung pen jok. Unya jok. Jongsi chirire kachepaphere pu alam kali, cheredunde pulo tangte kopiloma kaphere re, phere thekthedet pulote mo pholok pulote ilitum arpum ta labangke chelong undedetji. Lasi laso kachepejokdunji, saubur sau akrem pen chepejokji abang aphan ke kachere henlo. Kachere henlo, kachingrai henlo. Kachingrai henlo. Laso kachere kachingrai lo pulote lake social distancing lo, hem chedo vetvet nangpo. Akam ave akaprek damde jokji pu ason ansi hong abangke tetchot nang. Choro-iklo, sir. Ansi neli. Lason athak pu KCS amaiphu, sir, Kro sir aphan sitame la bangso keso pen kechepajokji aphan nangli Karbi Anglong arat aphan pisi choningri ingtung. Neli ahin pen tame alangli Teron asar abang ason athak lo. Lason avurpi kevang, lake Karbi akhei aphan le kam nangpahak nangji lason kali. Pirthe alongsi isi nang nangpahak lason. Ate pirthe alongsi kehur nangchudut labangso avur. Labangso avur aphan kepavirji aphan pirthe along kethek kethek adet atum an tame pini ang-i chevendet. Pulo tangte ilitum Karbi Anglong chot ko-an kakirsan dunji. Lasi labangso akeso, labangso avurpi pen kachingrai nangji. Labangso alamthe pi abangke bang sorkar atum isi bang aron pithiklo. Halaso aron kekroidun henlo. Bangphutin a-Karbi arat atum ta keso pen kachingrai unji atovar. Lasi neli kadokave a-Karbi arat aphan kachoningri kangtung abangke bang sorkar pen bang kapinchong pon, bang aron kethik pon tang, halabangso aron atengsi kroidun nangpo. Lapen kroidun vek nangji pusi neli abangke choningrilo. Athe ilitum kesung kephopo, kecholongle ta phopo, kejunongle ta phopo. Si lahai kesung keboi kecholongle kejunongle, ingti dorde, menthur dorde, sang dorde, han dorde. Lake ilitum komat ma domuchot, domuchot mohet tame te chethan ponlo. Domuchot atum hember, hemthak, rongber, rongthak, angbong labangso akachinghon seroi, kachidiya seroi, labangso akerap chipi seroi jongsi ilitum unpo pulo tangte ilitum labangso lockdown tame itum kirsan unji, chepaningding unji, pen labangso chepaningding unlo pulo tangte ansi ilitum avur pen tame chepajok unji. Lahenlo neli Karbi Anglong arat aphan neli kachoningri abangke. Choro-iklo, sir. Neli ahin pen kejutsi asonlo, ilitum kachinghon Doctor Teron sir aphan karju ingtung abangke. Sir, non amat labangso keso pen ilitum Karbi Anglong along mo komatne aphan unlok pulote pine keso kelangji aphan akor, pine a-kits, lason kechesik tang dolo ma sir, PPC kechesik tang, chesik pon-iklo sir, nanglitum health department pen ba sorkar pen lapuson dolo ma sir, chesik chedang pon? Chesiklo. Athe itum Karbi Anglong nanglengde aphrang pusi sitame nelitum nangkeleji angring ang nangnak an dolo, lasi nelitum la District Council Administrative atum pen punoi, ba council along, council a-government pen punoi, itum hospital a-department pen punoi, itum rit laso akeso avur pen itum mo pholok lote kosonsi si chelangji ma, abangke chesik bomlo, ongdung ke itum chethiklo. Itum aphrang pen kavedet pu adim sitame pini arni an abangke itum la non Diphu rongsopi along sitame itum la non het itum medical college, Diphu Medical College labangso adim amat abangke COVID-19 pusi lake special lo bi, la apharman la kese chelangji aphan hospital si itum pinchongdetlo. Lasi la hospital along sitame itum non la isolation lo, la COVID-19 hospital along ke non an itum 50, 60 bed an chethiklo, lapen ICU abang ta aphrang pen avedet sitame 30 bed an itum non bilo, lapen ventilator machine punoi itum kethom an pini arni an nanglelo. Batai si itum Karbi birta kemelo, sir. Karbi arat aphan birta kemelo. Lalo, lapen itum dak amat itum sample collection ta dolo, screening ta dolo. Seta non patumi, patumi la central government ka-declare ateng pulote non ba, non amat la menmen pu la kit malaria ason itum pu la menmen ke test pen 10 minute pen angbong amat itum result nanglongphi. Laso avarsai ta ilitum along pini penap nanglepo. Athe non het ilitum, la itum India sorkar pen ilitum penang an vanlo, lasi Assam apharman ta penang an nangleji, lapen ako ilitum Karbi Anglong apharman ta dopo. Lalo, lapen mo pen ta ilitum chethanbomlo, hospital pen doctor atum ready lo pusitame halale ultimate ilitum adovai kali. Adovai abangke, labangke non het akeso, adovai binong ke ave. Te ilitum jongsi mane abang jongsi solo pulote, laso keso ilitum kosonsi la kapaparjima, kapaparjima pulote non ason pulo nang aphu solo te aphu keso pame dun nangpo. Dehydration dolo abang alang dam-etlo pulote saline hem pidun nangpo, achethe kevang sungkrunglo pulote achethe kevangdun oxygen hai pidun nangpo. Lalo supportive treatment pusi pupo, la anchot. Lasi ilitum akemenei, ilitum adovai abangke, ilitum la social distancing lo, lapen kachingrai, lalo kemenei ke. Lasi non ilitum lockdown ahut ba ilitum non relaxation dopo pu ahut tame ilitum anuttin bangphu sitame ilitum kosonsi kachepajok nangji ma, la abangsi ilitum klem nangji, kachepajok nangji abangke ilitum abangke lalo, ilitum hem dover nangpo, lapen ilitum sai jokji pen hong bar nangkok pulote, ilitum la hong kebar bom ahut pusitame ilitum kopima honde meme athai kapaphu dam, itum chirip dam pulote menmen amat itum ri sasam nangphi nangpo, lapen do pulo nangte la hand sanitizer labang itum cheven-et nangpo, lapen son thakthaksi hem nanglerok pusitame itum la hong kebari api ari abangke belek si itum chiplo si belek si bi nangpo, lapen lang nangchinglu-et jat-et si itum mo pen ipu ason sabun pen ba sanitizer pen chibit-et si itum hem itum osomar aphan punoi ba akethe atum aphan punoi itum chingki chethan adung chipaphu nangji. Lalo, lapen ongdung atum non kaningje phro abangke pulo. Pan ai kibon ai reading ke ilitum thi aji pusi ongdung atum ke kamatha. Sitame mo pen ilitum chethanlo, ilitum jongsi kibon jongsi dobom, ilitum jongsi la lockdown jitu protocol jongsi kroibom pulote ilitum kesung isi aji kangchir kalang-it anchotji. Sa kangchir kalang-it abangke ilitum cherap un. Ilitum. Sitame ilitum keso abangke ilitum cherap un-e. Jongsi ilitum keso, jongsi nangdokok, ilitum adet, ilitum ahavar ta, jongsi bangso avur, jongsi nanglut choklo pulote, halaso ahut abangke ilitum abangke hini akesung dokokpo, isi abangke keso dokokpo, isi abangke kangchir kalang-it dokokpo. Sitame ilitum kangchir kalang-it pen government punoi, ba itum donrap dumuchot dumuchot atum punoi, hember hemtha atum punoi, itum aphan chohang pen itum aphan cherap bomlo, ako cherap verji. Sitame keso ahut pulote ilitum aphan cherap no dagi. Cherap no dagi. Ako chohang vek pusta ho to ne sang avedetlo, sang nangthon tha pusta ongdung atum ke vang sangrang lason dokokpo. Lasi ilitum non kangchir kalang-it dorde porphe abangke ilitum un-an pen cherap nang. Lapen ilitum la non lockdown aron ateng pen abangke ilitum un-an pen kekroi nangji. Athe la helo ilitum a kachepajok, kachepajok atovar. La helo ilitum adovai lo. Kroivet. Te, kroivet kroivet nangpo. Nangpo. To. Tangte choro parpiklo Teron sir. Lapen non ilitum asai ta kejut-iklo lasi kechengsi neli ahin pen Jaka Samaiphu sir Khorsing Teron aphan alangli methang asai chi-obup pen sitame ilitum labangso kaphere meme COVID-19 aputhak kosonsi kachepong rai nangji lapen kosonsi kachere nangji ma, laso aputhak alangli tame lamthe ithe theni nangchepachoidun apot. Son thakthaksi ilitum kachinghon Karbi Cultural Society amaiphu sir Chandra Sing Kro aphan sitame alangli ta apor nangpidun apot alangliphan chorolo. Lapen pu Doctor Teron sir aphan sitame alangli klardak pen ilitum aphan Karbi Anglong, ilitum aphan chot kali kedo-an Karbi Anglong arat aphan sitame, labangso keso bangso si kachepongrai nangji ma, alangli nangpachinidun thek apot alangliphan choro parpiklo. Kejutsi kedo-an Karbi Anglong Live cable channel kelang arat atum aphanta neli ahin pen kurvangthu pajirlo, nanglitum apor nangchipidun apot. Lapen nelitum channel kelang apot, kelangver thek apot nangliphan kurvangthu pajirlo. Lasonsi nanglitum YouTube channel along sitame subscribe po pusi neli ning chipathe pen lamthe ingtonkoklo. Kardom.